Aduh, waya apa ini ya? Udah panas banget. Udah, balik pulang dulu. Aduh, gerah, haus, lapar. Sinya udah masak belum nih jam segini nih? Aduh, baru ngopi doang perut udah merebek. Pulang dulu lah, panas. Orangnya gimana nih ya sama Mas? Assalamualaikum. Salam. Barang-barangnya mana? Kok nggak ada, semua nggak dibawa. Habis, aku. Sama siapa? Sama Babe. Sama Babe namanya? Iya. DP-nya mana? Nggak ada. Nggak ada, perlu di DP-in. Iya. Aduh, habis dulu sono DP-nya. Sama sepedanya juga. Iya, habis. Astagfirullahaladzim. Habis dulu DP-nya sono. Dulu, ya, ya, ntar bawa sini. Ya. Dulu. Aduh, gimana ini sih? Barang-barang diambil semua, segala sepeda, mana DP-nya belum dikasih lagi. Ampun ini. Aturan sama DP-nya dulu, jangan barang-barangnya dulu dikasih. Duh, pusing jadinya saya ini. Nya! Nya! Ilah loh. Susah banget kalau dipanggil. Apa sih? Tengah hari bolong jembretan baik. Udah matang masak belum? Buru-buru masak. Lah pagi mana sih babe udah lapar. Abis maculin, abis ngebuin pohon cabe tuh. Masa jam segini belum masak? Babe udah lapar. Siapa suruh kayak gini macul udah pulang. Ya belum ngapa-ngapain lah. Warung juga belum. Panasnya udah jempretannya. Ini udah jam 10 lewat. Babe udah lapar. Udah masak semua. Ah, pakai masak, ah, pakai godong. Babe udah lapar banget. Yaudah ini deh. Ngomong-ngomong, Nya mau berangkat dulu. Mau berangkat kemana? Ngayak dulu. Oh, no, mau ke rumah Poro dia aja kan hajatannya suruh masak, sono bantu-bantu. Lalu ini babe makan apa gimana? Udah sono ke warung dulu depan sono. Ke warung membeli, babe kagak punya duit. Nah, udah kalau ke Poro dia masak, ntar bawain babe makanan dah. Babe tungguin. Udah bawain makanan dulu ke sini, babe dulu makan. Ya, buset jadinya nyeblak balik jadinya. Ya kagak apa-apa daripada babe belum makan. Ya udah ntar balik lagi kembali nyanterin nasi. Ya udah. Ini ngomong-ngomongnya mau kesana dulu yang gak enak perlu tungguin. Ya udah. Itu ntar kalau sana si Badar kemari minta DP, bang kasih orang. Kasian. Belum kasih sepeda-sepeda kacan. Bilangnya mau berangkat dulu. Segala DP lagi. Apa baik sih dikreditin? Udah nyari duit susah banget. Ngojek aja susah. Tani juga tuh susah banget dijualnya. Belum pada gede pohon cabe, pohon pepaya. Apa baik sih dikreditin? Gigi si Badar sekalian no kredit. Gala panci rombeng, panci bekas pada dikreditin sinya mah bener-bener lah. Ah, pusingnya. Mudah-mudahan tuh si Badar dia keder, dia kagak datang minta DP. Ah. Ringgit nyaman, baru ngerantau, sepeda diiniin, tapi duitnya nggak ada. Ah, udah Bang Paul marah-marah aja. Padahal udah gede tuh dia. Nah ini mah yang kredit malah ngutangin. Apa ke rumah babe kali ya? Kemarinnya ngomongnya minta aja sama babe. Coba aku rumah babe kali. Siapa tahu dapat DP-nya. Mudah-mudahan babe ada di rumah. Siapa tahu dapat duit DP biar Bang Paul nggak marah-marah. Jadi belum? Udah. Udah. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Ayo. Ini jalan pertama. Ayo, jalan. Nyari batu yuk. Ayo. Nah, ini batu. Nah, ini batu gua. Nah, ini batu gua nih. Nah, gua taruh sini aja. Nah, gua taruh sini aja. Gua taruh sini aja lah. Gua jalan nih. Udah. Tuker motor. Apa ya? Ini bang kagak kedengeran. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, nah, ngapa lu ngetok-ngetok pintu keras gitu? Ngapa? Apaan? DP baik. Lu ngomong kagak jelas sih, gigi lu masukin dulu biar jelas. DP panci be, suruhnya. DP panci? Iya. Panci apaan? Kemarinnya kan ngereditin saya kenya. Terus? Minta apa be? Minta apaan? Minta duit lah be. Emang si Nyak kagak ngasih duit? Kagak. Ya ilah si Nyak kebangetan banget dah ah. Apa aja yang diambil sama si Nyak? Wah banyak be, panci, selosin, sama sepeda-pedanya. Huh? Segala sepeda? Iya. Maruk amat sih Nyak ya, segala sepeda dikredit, panci apa semua sepeda dikredit. Iya. Ampun dah gua masih Nyak. Terus ini jadi ceritanya nggak dikasih panjar lo sama Nyak? Iya. Bisa minta sama Babe katanya. Babe juga sama nggak megang duit, apa gimana jadinya? Ya, saya juga main Bang Paul ini. Ntar si Paul mah, Babe dah yang ngomong. Babe tadi megang duit mana lagi lah. Galap panci, sepeda-sepeda sih sih kemaruk banget dah, bener-bener dah. Bini sih galap apa bae dikreditin. Nih, Babe kagak hitung lagi. Dah tuh, ya. Ya, Be. Catet tuh. Ya, nih. Lapor sana ke si Paul. Ntar kalau si Paul marah, Babe yang ngadepin. Ya. Oke, saya jalan. Ya udah, pulang sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ini bener-bener. Standar P. Udah, rumah Bang Paul dulu lah. Bang Badar. Apa cai? Mau ke sana pulang. Barang kreditnya barang mana Bang Badar? Karena di rumahnya. Kata saya mah bangkrut. Bangkrut masih enggak, cuma inian doang, laku habis. Oh, laku habis. Iya. Rugi dong, apa untung? Nah, duit dikasbonin, diutangin. Ah, lu pengen tahu aja, coy. Ya, Bang Badar diutangnya sama Babe. Dikerjain sama Babe. Emang enak, dikerjain. Gigi ngompong. Sering nongkrong di warung kopi. Kerjaannya